Urang di Awat, urang di Apih, urang di Indung, urang di Julak, urang di kaka adian sagalaan. Amun urang di papadaan ya te handak mandangarakan kisah yang handak kuhampaiakan ya tai, cubalah alap teh intip buku gambar mengenai kabar baik. Imbah itu dibungkai, dijirii maih-maih. Gambar nang sabuting atau nang pamugaan, sebelum gumi ini diciptakan. Yang paling pamugaan ada hanya Tuhan saurangan. Jadi sabalum gumi ini diulah, kada ada nang gumi, kada ada nang puhun, kada ada binatang, kada ada jua manggarama, nang iwak, laut, aying, kadada sagalaannya. Semuanya manusia, urangnya jua kadada jua. Wayah itu yang ada hanya kadap banar, kutiting, kada tailing nyapa-nyapa, pokoknya kada baaturan. Tuhan, ulih inya bapirman haja, makanya am sagalanya itu jadi, taulah. Nang kaya tanah, gunung, aying, mataari, bulan, bintang, itu ulihnya dipirmankannya haja pang inya jadi. Tapi amun inya maulah urang, kada hanya inya baucap haja, inya awan tangannya saurang maulah. Imbah inya maulah urangnya ti, makanya inya maulah hidupnya awan inya maniup awan hinaknya agar urangnya ti hidup. Jadi sagalaan nang telah diulahnya ulih Allah, apa gumi, aying, gunung, hutan, iwak, yang ada-adanya situ ti sagalaan diasapakannya gasan urang jadi dia mun diulahnya. Gambar nang kedua, perkataan, ucapan Allah. Gambar nang kita jirii nang di dalam bukunya mi adalah Alkitab. Habar atau papandiran nang kuhampaiakan asia ti jua di Alkitab nyiamam. Di dalam Alkitab nyiam te jua Tuhan bapadah bapandir awan urang. Alkitab mamadahakan kapada kita sagalaan manganai siapakah Allah, dan juga mangisahakan kaya apa umpamanya siapam Allahnya itu tai. Mulai jadinya Tuhan, maka am kita tahu kaya apa yang diparintahakan atau yang dipadahakannya oleh Allah ti kapada kita. Allah itu sangat manyayangi banar awan urang-urangnya. Di dalam Alkitab dipadahakan kaya apa kisahnya agar urangnya ti yang gugur dalam dosa ti bisa salamat. Gambar 3, gumi ini diulah oleh Tuhan. Imbah talah Allah maulah langit awan gumi nia, maka Allah jua maulah pohon-pohonan yang ada di kampung kita wayah sini. Kemudian binatang, burung, iwak, sabarataan itu diulahnya oleh Allah. Ulahan Allah itu teh maih banar. Nang paimbahan hanyarnya maulah urang. Urangnya itu teh diulahakannya bini-bini awan laki-laki. Allah himung banar bagaul atau bapandir awan manusia nang diulahnya tai. Allah ti manyuruh urang yang diulahnya tai supaya manguasai sagala-galanya yang diulah oleh Tuhan terdahulu tai. Allah mamadahakan kepada orang yang diulahnya tai supaya dipalihara maih-maih yang ada telah diulah oleh Tuhan tai. Nang dikahandaki Tuhan te supaya sagalaan nang diulahnya itu hidup rukun, maih, kadada nang bagagayaan, kadada nang basasakitan. Gambar nang kaampat, Adam dan Hawa. Urang nang diulah Tuhan nang pamugaan ti laki-laki ngarannya ti Adam. Bini-bini yang diulah Tuhan ti yang pamugaan jua ngarannya Hawa. Adam awan Hawa tadi hidup nyaman banar, sanang banar, himung banar waktu itu tinggal di Taman Eden. Di dalam Taman Eden itu tai hibak oleh buah-buahan nang paling nyaman, ada yang paling maih, sagalaannya ada di dalam taman itu tai. Allah bapadah kepada Adam, mamadahakan, buah nang ada di dalam taman itu tai janya boleh diambil sagalaan. Tapi Allah jua mamadahakan sabuting, sapohon ja janya di tangah-tangah, jangan dimakan buahnya. Tuhan bapadah amun mamakannya janya Adam, Hawa pasti mati. Imbahnya itu datang hantu atau setan. Waktu itu ti baubah inya kaya ular, lalu manipu Adam lawan Hawa. Makanya am Adam lawan Hawa mamakan buahnya itu tai, yang ditangati Tuhan. Adam lawan Hawa ti akhirnya malanggar parintah Tuhan, makanya am inya badosa. Imbahnya itu maka Tuhan mahukum bubuhannya badua tai. Allah manyuruh Adam lawan Hawanya itu ti badua maninggalakan Taman Eden. Tapi Allah masih haja mangasihi Adam lawan Hawa. Allah bapadah kapada bubuhannya baduaan tai, "Aku," jarnya, "akan manyuruh utusan nang sanggup malapaskan dosa-dosa dan manabus dosa bubuhan yang taulahnya tai." Gambar 5, Kain lawan Habel. Adam lawan Hawa telah gugur ke dosa. Makanya am katurunan Adam dan Hawa sagalanya badosa. Urang nang maimbing kayu nyitu te ngarannya Kain. Kain nyitu te anaknya Adam. Kain nyitu te sangat sarik awan Habil, adiannya. Karena waktu itu Tuhan sayang banar awan Habil. Ulih Kain marah, makanya am inya mamukul adiknya Habil hampai mati. Ulihnya am Kain babuat dosa. Urang di Awat, urang di Apih, urang dangsanak sagalaannya, awan aku jua rancak banar babuat dosa. Cuma kita dalam hati supan, kada wani bapadah, awan kada hakun maakuinya. Kita rancak mancuri, maalap ampun urang, rancak maambili barang di pahumaan orang, rancak maululahakan orang, rancak maulah sakit hati orang. Itulah dosa-dosa kita. Dan Tuhan sarik banar awan dosa-dosanya itu teh. Maka orang-orang nang telah berbuat dosa kaya itu teh pasti dihukum Tuhan di dalam api yang sangat ganal, di neraka ngarannya. Gambar nang kaanam, perahu Nuh yang bantai banar. Orang nang katurunan Adam ti samakin lawas samakin banyak dosanya. Ulihnya itu ham, Allah pasti mahukum bubuhannya sagalaan. Allah handak mahukum bubuhannya nang badosa tai lawan baah nang paling ganal. Tapi wayahnya itu tai masih ada orang nang percaya Tuhan. Ngarannya adalah Nuh. Waktu itu Nuh baisi tiga orang anak laki-laki. Allah manyuruh Nuh supaya maulah parahu nang ganal banar. Yang dikahandaki Tuhan supaya binatang yang ada di muka bumi ini kawa masuk ka dalamnya. Lawan jua awan Nuh tai sakaluargaannya jua bisa masuk ka dalam perahunya itu ti. Imbah talah Nuh maulah perahunya itu ti, makanya Nuh sakaluargaan culup ka dalam perahu lawan jua binatang-binatang nang lainnya tai. Nuh jua talah bausaha manyadarakan, mamadahakan orang-orang nang badosa tai supaya batobat, supaya bubuhannya jua umpat culup ka dalam bahtera tai. Tatapi orang-orang waktu itu ti kada ada nang hakun percaya awan Nuh. Gambar 7, air baah. Imbah Nuh culup ka dalam bahtera lawan kaluarganya, dan jua binatang-binatang umpat culup, maka Allah saurang nang manalup pintuan bahteranya itu dan manguncinya. Imbahnya itu hujan labat banar, lawasnya 40 ari 40 malam. Imbahnya itu datang aying hibak mahibaki gumi nia, gunung pun tacalup ka dalamnya. Orang banyak dulu tadi hanyar ingat, hanyar handak umpat awan buhan Nuh tadi masuk ka dalam bahtera. Tapi sagalaannya telah terlambat, kada sawat lagi. Oleh pintu perahunya itu telah ditalup oleh Tuhan. Sagalaan orang nang kada umpat culup ka dalam perahu te mati oleh kada percaya awan Nuh dan kada percaya awan Tuhan. Makanya am hanya Nuh haja nang selamat awan sakaluargaannya, oleh inya percaya kapada Tuhan. Gambar 8, Abraham, Sarah, lawan Ishak. Abraham nya ti adalah katurunan Nuh. Abraham jua percaya kapada Tuhan. Allah berjanji kepada Abraham lawan istrinya yang mandulnya itu tai, bahwa bubuhannya badua akan baisi anak. Lawas banar hampai inya tuha kada baisi anak jua. Imbah bubuhannya tuha banar hanyar inya mandapat anak. Anak yang dipadahakan tadahulu ulih Tuhan kapada bubuhannya ngarannya Ishak. Allah bajanji lewat katurunan Ishak nya ham datang seorang nang ngarannya penyelamat. Penyelamatnya itu ham yang sanggup mahapus dosa kita ti. Dosa bubuhan kaka, buhan awat apih, buhan ading, buhan kita sagalaan awan aku jua. Gambar nang kesembilan, Musa lawan perintah Allah. Musa tai jua turunan Abraham. Musa jua parcaya awan Tuhan. Tuhan bapadah kapada Musa supaya mandakai ka puncak gunung, ngarannya Gunung Sinai. Waktu di puncak Gunung Sinai nyitu ham, Allah mambarikan atau manjulung perintah-perintahnya kepada Musa. Pada gambar yang kita jari inya maeling Musa telah manurunan gunung. Inya maembing perintah Allah nang ditulis di tangannya. Allah bapadah kepada Musa supaya dihampaiakannya pasan nitu ti, perintah nitu ti kepada sagalaan orangnya yang ada. Allah bakeinginan supaya orang-orang yang mendangar itu ti taat kepada perintahnya. Gambar nang ke-10, 10 perintah Allah atau 10 suruhan Tuhan. Sapalih dari suruhan Tuhan nang dihampaiakan lewat Musa dapat jari'i di gambar nyiam. Gambar di kiwa nang di atas. Jangan percaya kepada patung, barang antik, atau yang karamat lainnya. Gambar nang di tangah-tangah yang di atas, dalam saminggu nia ada anam ari untuk bagawi, tapi ada sabuting ari, hari katujuh, untuk istirahat dan untuk badoa kepada Tuhan. Gambar tiba di kanan awah di atas. Anak-anak harus menghargai orang tuha supaya panjang umurnya lawan jua hidupnya maih. Gambar nang di kiwa di bawah, jangan mamatii orang. Gambar di tangah-tangah tapi di bawah, jangan bajinah. Jangan mahajini bini orang ataupun laki orang, amun kada bini saorang atau laki saorang. Gambar nang awah di kanan tapi di bawah. Jangan maalap ampun urang. Jangan iri awan lawan urang. Amun kita taat kepada perintah Tuhan nia tai, kita akan diberkati oleh Tuhan. Gambar nang ke-11, kurban untuk menghapus dosa. Pada waktu Abraham lawan Musa dahulu, amun ada orang nang badosa, maka Tuhan meminta supaya menyumbalih kambing atau bayi supaya kawa dosanya dihapus. Kambing atau bayinya itu harus dipanggang habis-habis supaya menghapus dosa tai. Waktu itu amun orang baulah asi itu tai sabagai tanda inya telah ampih, kada hakun lagi baulah dosa. Tapi wayah sini kita kada perlu lagi menyumbalih, memanggang bayi lawan kambing untuk menghilangi dosa awan kesalahan kita. Karena Allah telah menjalma menjadi orang di dalam Yesus Kristus. Dan Yesus telah mati sebagai kurban menebus dosa kita. Waktu itu Yesus dipukuli, dicatuki, ditumbaki hampai mati. Imbah mati 3 hari, inya hidup pulang. Padahal kita nang harus mati sebenarnya, oleh kita am nang baulah dosa. Tapi oleh Tuhan itu te mengasihi kita banar, makanya am inya maambil seorang hukuman, inya seorang menanggungnya. Oleh karena itu am, amun kita percaya kepada Yesus tai, kita kada binasa. Malah labih maih lagi, kita hidup kekal selawas-lawasnya. Dosa kita kada diingatnya lagi. Amun kita mangaku dosa-dosa kita, lawan kita mempercayai Yesus, maka dosa kita sagalaan diampuni oleh Tuhan Yesus. Gambar nang ke-12, malaikat lawan Maria. Kaya sia am caranya Tuhan Yesus datang ka dunia nia? Tuhan Yesus datang ka dunia nia manapati janji nang dihampaiakan awan Adam lawan Hawa dahulu. Ada bini-bini yang muda masih saorangan ngarannya Maria. Inya masih bujangan banar, balum suah inya balaki awan siapa haja. Tapi waktu itu Inya talah batunangan awan laki-laki ngarannya Yusuf. Pada hari nyitu, malaikat datang lalu bapadah awan Maria, "Roh Kudus nang dari Allah akan mambuat kau hamil dan punya anak laki-laki. Amun anak nyiam irau, bari ngaran Yesus Kristus." Imbah nyitu, malaikat itu bapadah jua awan Yusuf, tunangannya, di dalam mimpi. Makanya am imbah nyitu, Yusuf hakun haja maambil Maria manjadi bininya. Tapi Yusuf kada kawin awan Maria hampai inya bairauan. Urang di abah, indung, dangsanak sabarataan urang diawat api, cuma Yesus haja yang sanggup manyalamatkan manusia dari dosa-dosanya. Gambar nang ke-13, Tuhan Yesus diiraukan. 9 bulan imbah nyitu tai, pada malam nang kadap, Maria bairauan, ungaknya laki-laki. Pada malam nang basamaan nyitu ham, jadi malaikat datang mandatangi orang-orang yang manjaga kambing yang ada di pahumaan. Malaikat nyitu bapadah awan bubuhannya, "Jangan ingauan. Pada malam nia, Juru Salamat nang dijanjiakan Tuhan nyitu talah diirauakan. Ngarannya Yesus." Imbah nyitu bubuhan gambala ti balumpat lari mancari Tuhan Yesus lalu manyambahnya. Cuma Tuhan Yesus haja nang sanggup mahapus dosa saudara. Gambar nang ke-14, Yesus nang kaya orang biasa jua. Yesus batambah ganal kaya babajangannya jua. Pada gambar nang di sabalah kiwa nyiam, kita manjiri'i Yesus waktu nyitu te baumur 12 tahun. Pada waktu nyitu te inya telah bisa maajar tentang Allah kepada tukuh-tukuh agama lawan pemimpin-pemimpin agama. Pada gambar nang di sabalah kanan, kita mailing gambar Yesus nang baumur 30 tahun. Inya maajarakan kepada orang yang banyak mengenai Tuhan. Waktu itu banyak haja nang kada percaya dan banyak juga yang percaya kepada Tuhan Yesus. Tapi Allah telah bapadah bahwa Yesus adalah Tuhan itu seorang. Allah bakahandak supaya kita sagalaannya percaya lawan taat-taatnya kepada Tuhan Yesus. Gambar nang ke-15, Yesus maulah nang mujizat-mujizat. Tuhan nang kita percayai ngarannya Yesus. Inya sangat sakti lawan luar biasanya. Inya labih bakuasa pada kuasa setan dan kuasa apapun nang ada di atas gumi nia. Coba pitihi nang sabalah kiri gambarnya. Yesus bisa manyambuhakan orang picak. Coba pitihi gambar yang di tangah-tangah. Inya kawa haja mahidupakan orang nang telah mati. Coba itihi pulang nang di sebelah kanannya. Inya kawa bajalan di atas aing. Tuhan haja nang kawa nang maulah sagalaannya nyitu ti. Oleh kaya nyitu ham, Tuhan Yesus kawa manolong kita sagalaannya. Karana Inya, Tuhan Yesus, adalah Allah nang Maha Kuasa, nang paling sakti. Gambar 16, Yesus ditangkapi dan disakiti. Yesus maih tarus gawiannya, kada parnah maulah nang kada maih. Yesus mangajari orang banyak tantang Allah. Inya handak supaya orang sagalaannya parcaya lawan taat-taatnya kapada Allah. Tatapi Tuhan Yesus mamadahakan kapada orang banyak bahwa orang sagalaannya telah babuat dosa. Tapi waktu dipadahakan oleh Tuhan Yesus kaya situ, bubuhannya jadi sangit, lalu manangkapi Tuhan Yesus. Bubuhannya ada yang mancatuki, ada yang maludahi, ada yang manjuhutnya, ada yang juga mamukulinya. Tapi waktu itu Tuhan Yesus kada hakun malawan. Pauja Inya kada hakun malawan? Tuhan Yesus memang hajin kaya situ, supaya Inya dapat mananggung hukuman dosa manusia, dosa kita. Gambar nang ke-17, Tuhan Yesus disalibakan. Setelah orang banyak nyitu te manyakiti, mamukuli Tuhan Yesus, imbah nyitu bubuhannya mambawa Tuhan Yesus gasan disalibakan. Tapi Allah mamadahakan matinya Tuhan Yesus sebagai korban untuk menebus, mengganti dosa-dosa kita. Tuhan Yesus telah maambil hukuman dosa orang di Awat, Apih, Julak, orang kita sabarataan. Makanya inya hakun mati. Amun kita hakun maakui dosa yang kita ulah lawan percaya kepada Inya, kepada Tuhan Yesus, maka kita akan diselamatakan. Apakah orang di Awat, orang di Apih, orang di Ading sabarataan hajin percaya kepada Tuhan Yesus? Hajinkah jua berterima kasih kepada Tuhan Yesus yang telah maambil alih hukuman orang kita sagalaan? Gambar 18. Yesus hidup pulang. Imbah Tuhan Yesus mati di salib, maka ada saikung kawannya nang manguburakan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dikuburakan di dalam liang batu. Imbahnya itu tai, kuburannya tai ditalup pintuannya lawan batu nang paling bantai. Imbahnya itu tiga ari, Maria lawan kawan-kawannya datang ka kuburan Yesus tai. Tapi Yesus sudah kadada isam di situ. Nang ada waktu itu tinggal kain putih haja lawan dua orang malaikat. Malaikat itu bapadah kepada bubuhannya batiga, "Yesus sudah haningam pada dia. Yesus hidupan pulang." Orang di Abah, Indung, Julak sabarataan, orang di Ading jua. Hampai wayah inya tai Tuhan Yesus masih hidup. Amun kita badoa kepada inya tai, kepada Tuhan, maka Tuhan Yesus mandangarakan doa yang kita ucapakan. Maka Inya selalu mameitihi kehidupan kita, lalu manolong kita. Gambar nang ka-19, Thomas. Imbah Tuhan Yesus hidup pulang habis mati, maka banyak orang batamuan Tuhan Yesus lawan bapapandiran awan Inya jua. Tapi ada nang saikung muridnya ngarannya Tumas. Waktu Tuhan Yesus batamuan awan murid-muridnya nang lain, inya kada ada di situ. Makanya am Tumas kada percaya Yesus hidup pulang. Ujar Tumas kaya ini, "Amun kada aku mailing luka di tunjuknya, di telapaknya, aku kada percaya amun Tuhan Yesus hidup pulang." Imbahnya itu Tuhan Yesus manampakakan diri pulang kepada bubuhan muridnya. Tumas waktu itu ada jua. Imbahnya itu Tuhan Yesus bapadah kepada Tumas, "Jiri'i talapakku lawan batisku nang bakas paku." Imbahnya itu hanyar Tumas parcaya kalau Tuhan Yesus ti kawa hidup lagi. Karena Tumas telah batamuan dan mailing langsung Tuhan Yesus. Tetapi Tuhan Yesus hajin supaya kita sabarataan percaya kepada Inya, walaupun kita belum mailing langsung awan Inya. Gambar 20. Yesus naik ke surga. Imbah Tuhan Yesus hidup pulang, imbah 40 harinya, maka Tuhan Yesus mambawai murid-muridnya mandakai ka atas bukit. Di ngitu ham Tuhan Yesus bapadah awan bubuhan muridnya, "Wayah ini aku akan naik ka surga. Imbah aku tulak, bakana supaya bapadah kepada orang lain manganai aku. Padahakan aku telah mati di salib gasan mamikul dosa-dosa bubuhannya. Amun orang percaya awan aku, dosanya kuampuni. Kaina kawa tinggal awan aku di surga." Lalu muridnya waktu itu mailing Tuhan Yesus taangkat ke surga. Imbah itu tahu-tahu ada malaikat datang baparak awan bubuhannya dan bapadah kepada bubuhan murid Yesus, "Kaina Tuhan Yesus datang pulang." Orang di Mamarina sabarataan sabadangsanakan, amun Tuhan Yesus datang, maka Inya akan mambawa orang nang percaya kepada-Nya naik ke surga pulang. Apakah orang di dangsanak, orang di ading, orang di kaka hajin percaya kepada Yesus, imbah itu naik ke surga? Gambar nang ka-21, kayu salib. Ngarannya kayu salib maingatakan kita sagalaan kepada kasih Tuhan. Tuhan Yesus kada suah inya badosa. Tapi inya hakun haja disiksa dan hampai mati disalibakan. Oleh inya mananggung hukuman dosa-dosa kita. Itu dosa aku dan dosa kita sabadangsanakan jua. Imbah mati Tuhan Yesus hidup pulang, lalu badiam di surga. Wayah isini Inya siap manolong orang nang parcaya kapada Inya. Amun hakun bapadah dosa kita dan parcaya kapada Tuhan Yesus, maka dosa kita jua diampuni-Nya. Kaina kawa kita tinggal awan Tuhan di surga. Gambar nang ke-22, mengenai dua jalan. Tuhan Yesus bapadah ada dua jalan. Dua jalannya itu ti nang lumbah awan nang kipit. Jalan nang lumbahnya itu ti manuju hukuman dalam naraka nang kada bamati-matian. Amun orang percaya kepada Yesus lawan taat kepada perintah suruhannya, maka inya bapindah dari jalan yang lumbahnya itu tai ke jalan nang kipit. Jalan nang kipitnya itu ti manuju kahidupan lawan Allah nang di surga. Apakah buhan dangsanak sagalaan hajin parcaya Yesus? Apakah juga dangsanak sabarataan hakun bajalan di nang kipit? Amun buhan dangsanak sagalaan hajin bajalan di nang kipit, baucap nang kaya sia, "Tuhan Yesus, aku bapadah aku urang nang badosa. Aku parcaya Tuhan Yesus telah mati disalibakan gasan mananggung hukuman dosa-dosa aku. Maapiakan aku, Tuhan Yesus. Imbah itu ubahakan hidup aku. Aku hajin jua tinggal lawan Allah di surga. Terima kasih, Tuhan Yesus. Amin." Amun dangsanak sagalaan bujur-bujur bapadah kaya sia ka Tuhan Yesus, maka Tuhan Yesus maangkat buhan dangsanak sagalaan manjadi anak Allah, dan Allahnya itu teh manjadi Abah kita. Gambar nang ke-23, anak-anak Allah. Orang nang parcaya bahwa Yesus telah mati untuk menanggung dosa-dosanya, maka dosanya telah diampuniakan oleh Tuhan Yesus. Tuhan Yesus maubah hidupnya menjadi lebih maih lagi. Orang nang kaya situ am orang nang disambat orang parcaya tai. Inya kawa manyambat Allahnya itu sabagai Abahnya. Dan inya jua kawa disambat anak Allah. Allah sayang banar kepada sagalaan orang, dari sagala suku, sagala bangsa, dan sagala bahasa jua. Apakah inya itu orang Dayak, apakah inya itu orang Banjar, apakah inya itu orang Bugis, apakah inya itu orang Jawa, apakah orang Batak, sagala-galaan Tuhan Yesus sayang banar. Dalam gambar nia kita mailing Tuhan Yesus manarima orang nang telah parcaya kepada Inya. Allah hajin supaya dangsanak sabarataan awan aku jua parcaya kepada Inya, supaya kita jua kawa manjadi anak-anak Allah. Gambar 24, Yesus dan Nikodemus. Di dalam gambar nia kita mailing Tuhan Yesus bapandiran awan guru agama. Ngaran guru agamanya itu ti ngarannya Nikodemus. Tuhan Yesus bapadah kepada inya, supaya sagalaan orangnya kawa ka surga, maka harus dipugaakan jiwanya. Hanya Roh Kudus haja nang kawa mamugaakan jiwa manusia. Kita saurangan kada kawa, walaupun awan sagalaan kagancangan kita, kamaihan kita, sabab kita telah badosa sagalaan. Tapi bila parcaya kapada Tuhan Yesus lawan mangaku dosa, maka Roh Kudus akan mamugaakan jiwa kita. Imbahnya tu Nikodemus bapadah dosa-dosanya. Lalu inya parcaya Yesus haja nang sanggup manyalamatakan jiwanya lawan mahapus dosanya. Tapi kaya apa lawan dosa bubuhan dangsanak sabarataan? Apakah hidup buhan dangsanak sagalaan telah dimaihi oleh Tuhan Yesus? Gambar nang ke-25. Roh Kudus turun. Waktu Tuhan Yesus ada di gumi nia, Inya talah bapadah manjanjiakan akan manyuruh Roh nang manolong bubuhan muridnya. Imbah Tuhan Yesus bulik ka surga, murid-muridnya tai basasamaan badoa awan nang lain-lainnya. Imbahnya itu datang Roh Kudus, lalu badiam di dalam bubuhannya. Roh Kudus nang mamampuakan bubuhannya malakuakan perintah Tuhan. Roh Kudus jua mambantu bubuhannya lalu mengerti firman Tuhan. Roh Kudus berdiam di dalam orang nang basarah kepada Tuhan Yesus. Orang nang sudah percaya kepada Tuhan kada perlu lagi maminta patulungan kepada nang lainnya, karena Roh Kudus sanang banar manolong orang nang percaya kepada Tuhan Yesus, tapi nang manyanangakan hati Tuhan haja. Gambar nang ke-26, bajalan di jalan terang. Urang nang kada parcaya Tuhan Yesus, iya am jua awan urang nang bajalan di kadap. Urang rancak labuh, lalu sasat, karna kada baisi lampu. Makanya am mamarluakan orang yang tahu yang baik, lalu manunjukakan jalan yang banar. Urang nang parcaya kapada Tuhan Yesus sama am awan urang nang bajalan di tangah ari, karna Roh Kudus nang manunjukakan jalan nang maih. Roh Kudus yang manarangiakan jalan kita liwat firman Allah-Nya. Gambar nang ke-27, taat kepada firman Allah. Orang nang sudah parcaya adalah ampunnya Tuhan. Oleh situ am hidupnya harus mahimungakan hati Tuhan. Inya harus manuruti papadah Tuhan Yesus, lawan jua hakun badoa, dan jua hakun sambahyang dan mandangarakan firman Tuhan. Ujar Alkitab, orang nang parcaya jangan lagi hidupnya nang bajinah, jangan lagi mambunguli orang, maalap ampun orang, manyambah patung, jangan jua parcaya awan hantu-hantu, dan yang samuaan nang kada pati maih. Inya harus bagaul maih awan sagalaan urangnya. Gambar nang ke-28, kaluarga nang talah parcaya. Kaluarga nang parcaya hidupnya harus maih sama awan firman Allah. Laki-laki nang talah parcaya bujur-bujur mangasihi bininya. Situ am jua lawan nang bini. Bini yang parcaya harus mahormati awan lakinya. Laki bini jangan nang bacikcukan. Laki bini harus bujur-bujur saling satia dan jangan serong awan nang lainnya. Urang laki bini teh harus saling manolong, harus mahidupi anak-anaknya maih-maih. Imbah itu jua mamadahakan, maajari kapada anak-anaknya tai manganai Tuhan Yesus. Kaluarga nang maih ada badoa basasamaan satiap harinya. Gambar nang ke-29, mangasihi urang lain. Allah mamadahakan bahwa orang parcayanya itu teh harus mangasihi sagalaan orang. Urang babuat jahat jua dikasihi. Cuba jiri'i di gambar sabelah kiri. Kita mailing dua orang nang dahulunya bakalahian, tapi inya talah bamaihan pulang. Pitihi pulang gambar sabelah kanannya. Kita mailing orang nang manolong orang nang kana bahaya. Padahal orang nang ditulungnya itu teh orang nang rancak mamusuhinya. Orang nang talah parcaya kapada Tuhan Yesus harus babuat maih kapada sagalaan orang. Imbahnya itu, inya sanggup jua maampuni orang nang babuat salah kapada inya. Amun kita hakun maampuni kasalahan orang lain, maka Tuhan jua akan maampuni kasalahan kita. Gambar nang ke-30, Tuhan Yesus nang bakuasa. Dalam gambar nia, kita mailing ada dua orang nang mancicik patung, pabasal, awan barang-barang nang gaib lainnya. Orang nang talah parcaya kapada Tuhan Yesus kada bulih lagi parcaya kapada am patung, parcaya kapada dukun, atau parcaya kapada orang mati. Sabab Tuhan Yesus labih ganal pada yang kita sambati tadi. Amun buhan dangsanak sabarataan sakit atau ingawan, jangan minta tulung kapada dukun, kapada orang karamat, kapada gunung, atau kapada orang-orang mati. Minta tulungnya kapada Tuhan Yesus haja. Badoa kapada Inya. Minta haja apa nang kita kahandaki. Karena Tuhan Yesus mengasihi banar kepada kita. Inya pasti mandangarakan doa bubuhan kita sagalaan. Dan Inya siap tarus manolong kita sabarataan. Gambar nang ka-31, mangusir setan atau manyuruh jukut lari. Dalam gambar nyiah, kita mailing seorang nang dimasuki setan. Sagalaan pasungan nang mambabat batisnya, tunjuknya, ulih dipugutakannya. Sitan di urang nyitu tai kuat banar. Imbah nyitu Tuhan Yesus datang lalu mamburu setan yang ada di dalam urang nyitu tai. Urang nyitu langsung wagas. Setan nyitu te tapaksa inya kaluar pada urangnya. Setan ingawan lawan Tuhan. Oleh kaya nyitu ham jangan parcaya awan setan. Karena Tuhan Yesus labih kuat, labih gancang pada setan nang ada di dunia ini. Amun buhan dangsanak sabarataan diganggu ulih setan, jangan minta tulung awan dukun, awan minyak-minyak, awan balian, atau siapa haja yang maacaakan kuat. Minta bantuan haja lawan Tuhan dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti hakun mamburu setan nang ada itu. Gambar nang ka-32. Maikuti Tuhan Yesus atau maumpati Tuhan Yesus. Iblis atau setan sagalaan musuh Tuhan Yesus. Lawan jua musuh orang nang parcaya kapada Tuhan. Setan gawiannya manipu orang nang parcaya. Setan hajin supaya orang parcaya kada ingat lagi awan Tuhan. Setan nyitu ulahannya maubah pikiran orang supaya bapikir kaya apa mandapatakan duit, mandapatakan barang, mandapatakan amas, mandapatakan nang sagala-galanya nang kada dikahandaki Tuhan. Imbah nyitu, orang kada hakun lagi sambahyang, orang kada hakun lagi badoa, lalu kada hakun lagi sekolah. Tapi sabujurnya, orang nang parcaya itu harus tatap taat awan perintah Tuhan. Orang nang parcaya kada hakun inya baisi hutang, karena inya tahu banar awan janji Tuhan. Inya parcaya Tuhan manolong sagala-galanya. Gambar nang ka-33. Apabila orang percaya berdosa lagi atau berbuat dosa pulang. Di dalam gambar nyiah kita mailing anak nang laki-laki banyak banar baulah dosa. Inya mambuang-buang duitnya nang diminta awan bapaannya. Inya tulak pada rumahnya, lalu bajudi lawan jua awan bibinian. Inya tulak lagi sakahandak hatinya. Imbah duitnya habis, kawannya jua kada hakun lagi umpat inya, hanyar inya am pulang manyasal. Inya hajin ampih handak bulik, inya handak minta ampun awan bapaannya. Ulih bapanya mangasihi banar awan anaknya nyiah, lalu inya manarima dan maampuninya. Asitu am jua kita, amun kita telah baulah dosa, harus manyasaliakan, jan maulangi lagi. Bapadah bujur-bujur napa nang kita ulah nang badosa di hadapan Tuhan ti. Tuhan Yesus masih manyayangi kita am jua. Inya bujur-bujur maampuni dosa kita. Karna ujar firman Tuhan, amun kita bapadah bujur-bujur dosa kita, Tuhan itu satia lawan adil-adilnya. Tuhan itu maih, Inya pasti banar maampuni dosa kita dan mamaihi sagala kajahatan nang kita ulah. Gambar nang ka-34, urang sakit atau urang garing. Sagalaan urangnya nang parcaya awan Tuhan Yesus ataupun nang kada parcaya, sagalaan kawa sakit. Sagalaan urang bisa inya sakit. Dalam gambar nyia kita mailing urang nang bagalik ulih garingan. Urang kawa garingan ulih makanan nang kada maih. Mungkin ulih minum air nang kada pati maih. Bisa jua ulih nang kada tahu maurus awaknya. Bisa jua ulih banyak maruku, bahiut. Urang bisa sakit jua Amun setan nang masuk ke dalam orangnya itu teh. Amun orang nang percaya kepada Tuhan, inya garingan, nah apa nang harus diulahnya pulang? Badoa, bapadah awan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus bujur-bujur mandangarakan pamintaan kita awan Inya. Tuhan Yesus kawa banar manyambuhakan orang nang garingan, orang nang sakit. Sagalaan macam panyakit kawa nang disambuhakannya. Amun ada mantri lawan jua ada wadah baubat, kita kawa haja datang ka nyitu baubat. Karena Tuhan Yesus kawa mamakai obat-obatan te yang dipakai gasan manyambuhakan garingan lawan sakitnya. Tapi jangan tulak awan dukun lalu maminta ruh jahat manyambuhakannya. Maminta bantuannya kepada Tuhan haja. Karena Tuhan Yesus bakuasa labih pada nang dukun lawan ruh-ruh jahat. Gambar nang ke-35. Orang mati. Amun orang nang percaya kepada Tuhan Yesus, inya mati, maka bangkainya dikubur, tapi jiwanya naik ke surga, karena dosanya diampuniakan oleh Tuhan Yesus, karena inya telah percaya kepada Tuhan Yesus. Amun orang nang kada percaya kepada Tuhan Yesus, amun inya mati, bangkainya jua dikubur, tetapi jiwa lawan ruhnya pasti dihukum, dimasukakan ke dalam naraka, karena inya masih badosa. Kaya apa pariannya amun kita asia mati? Apakah jiwa kita telah dimeehi dari dosa-dosa kita? Apakah kita sagalaan telah percaya awan Tuhan Yesus atau kada? Gambar nang ke-36, tubuh Kristus atau badannya Yesus Kristus. Sagalaan nang ada di dalam tubuh kita nia, gawiannya lain-lain. Nang kaya mata untuk maeling, tunjuk untuk maalap, talinga untuk mandangarakan, hidung untuk mahingut, dan mulut untuk bapandir. Amun ada sabuting haja nang sakit, maka tahidai sagalaan sakit jua. Tuhan bapadah, amun sagalaan orang nang percaya kepada Tuhan nyitu tai, maka sagalaannya tubuh Kristus jua. Tuhan Yesus kapalanya. Orang nang percaya kepada Tuhan Yesus punya gawian nang balain-lainan. Kaya orang nang bakhotbah, ada nang mangajar, kawa manjadi guru, ada nang kawa banyanyi lawan mamuji Tuhan, ada nang kawa mandangani orang, dan banyak pulang nang lainnya. Sagalaan orang nang percaya nyitu tai harus manjadi saksi bagi Tuhan Yesus Kristus. Bubuhannya sagalaan harus saling mandangani saikung pada saikung jua. Gambar nang ke-37, bakumpul untuk sambahyang. Tuhan telah manyuruh, dalam 7 ari Tuhan minta saari haja untuk sambahyang kepada Tuhan. Urang nang percaya sagalaannya pada hari nyitu harus bakumpul untuk manyanyi, badoa, lalu mandangarakan firman Tuhan. Amun ada seorang nang tatahu banar tantang firman Tuhan, inya kawa maajari nang lain-lainnya jua. Urang nang talah parcaya harus diingatakan tantang kamatian dan kanaikan Tuhan Yesus Kristus, hampai Inya datang pulang ka dunia nia. Gambar nang ke-38, kadatangan Tuhan Yesus. Wayah asini Tuhan Yesus ada di surga, tapi dudi-dudi Inya datang pulang ka dunia nia. Kadatangannya kaina maalapi urang nang talah parcaya kapada Inya, supaya sagalaan kawa umpat awan Inya di surga. Tapi urang nang kada parcaya kapada Tuhan Yesus ditinggalakannya, Inya mahukum bubuhannya dalam naraka. Urang nang kada mau maampih lawan kada baubah hidupnya, sagalaan dihukum jua, walaupun inya talah urang Kristen. Apakah buhan dangsanak sabarataan siap amun Tuhan Yesus datang wayah asini? Gambar nang ke-39, manghasilkan buah. Amun kita batanam bakabun buah, pasti banar kita hajin awan buahnya. Amun kita batanam durian, pas kada babuah, pasti ditabang. Kaytu am jua amun ada dahan, amun kada babuah, lalu ditatak, habis itu dicicik. Tuhan Yesus maumpamaakan Inya kaya puhun buah. Sagalaan urang nang talah parcaya kapada Inya kaya dahan awan rangga-ranggasnya. Dari urang nang parcaya nyitu tai, Tuhan Yesus hajin ada buah nang maih. Buah nang maih nyitu ti adalah manyayangi urang lain, hajin baibadah lawan badoanya jua. Hidupnya himung, inya hakun banar mandangani urang nang lain. Hidupnya maih, hidupnya kada pati pambaulah, lawan inya jua jujur banar awan nang lainnya. Buah-buah nang kaya situ teh harus ada dalam hidup urang nang parcaya. Sagalaannya ulih kuasa Roh Kudus haja. Hidup urang nang parcaya kapada Tuhan Yesus Kristus harus labih maih pada hidup nang dahulu-dahulu. Amun hidupnya kaya dahulu am jua, padahal inya urang Kristen, itu bukan urang parcaya nang maih ngarannya. Gambar nang ka-40, bersaksi lawan urang lain. Apakah bubuhan dangsanak sagalaan talah parcaya awan Yesus? Amun talah bujur-bujur parcaya, padahakan kapada kaluarga sabarataan bapadah awan bubuhannya bahwa Yesus itu maih. Padahakan ka bubuhannya jua bahwa Yesus jua mangasihi bubuhannya. Padahakan awan kakawanan bahwa Yesus jua mangasihi bubuhannya. Padahakan bahwa hatimu himung banar, kada lagi ingawan lawan setan dan ruh jahat. Padahakan ka urang sagalaannya. Ada rumah jua disadiaakan gasan urang nang parcaya kapada Tuhan Yesus. Tapi ada wadah panghukumannya gasan urang nang kada parcaya awan Tuhan Yesus Kristus. Padahakan, Yesus itu hajin banar manyalamatakan urang sagalaan. Kahandaknya jangan dihukum di naraka amun bubuhannya parcaya kapada Tuhan Yesus. Apakah dangsanak sagalaan hakun bakisah tantang Yesus? Pikirakan nyitu te maih-maih. Imbah nyitu, alap kaputusan nang maih. Jangan salah maalap kaputusan, supaya kaina kada manyasal salawas-lawasnya. Tuhan Yesus mambarkati dangsanak sabarataan.